Mwanchomo rigereria nobotuko bwa 15 asomotienyi oiga oikomi makoiga bwechiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton Ndigi asenchira ya bene ngokwarigania bono hase Jumatani gatunyara ko batoko sange mesa yamayakuru ensoko ensa emo asenchira yobo ikirano mwanchomo rigereria aseri tukeriga andake okwenekiwa kwanyara ko bagokwenekiwa ebosebiro byanyara ko bikwenekiwa ase ense ya Kenya haserire ria mwamire mambi ya rero ase oyokabeire humurai wikiama kia Orange Democratic Movement uyo nyara ko ba gakwenekia huburai bwage siasa ase sabari ya beire entamba soburai bwage siasa asegeka ange emerongenega ya etire mheshimiwa Raila Amolo Odinga uyo nyara ko bakago siria obogima bwaya emambi ya rero asagendrete konyora obobwene asanyagitari emo ime yense ya India asabero rasegeka kia matuko amakeigo aetire mwanchumo rigeria bari kibaito bamangana banyare ko bakobeka ekambia se chinsemo au kusanga ebirengerero by'abananchi ebirengerero by'abarai kwene kyabunanga ki bakomurera oyo hokabeire humurai wikemekyo gya ODM nabuigo onyare ko bagakora ensemeria yo kwameria eserikali anda kobeire humurai bweka asense ya Kenya oyo raire ensemo yo kwameria serikali ase egeka egetambi wabananchi nabange baesokire abarai nabange baesokire na iga sensoko TV twanyare ko batugusanga nae kurwa bagakiete gwikira chinga kechiga kwabere gokubwateria emiroberio yaito habagani ao barure birengereri byabo nabona senchira ya bene bwiga sobutuko bwarero ntuchikonyara ko batugusanganere umujumbe wensemo ye bunge ya West Mugirango mheshimiwa Steven Mogaka oyo hochore hinse kyama ya Jubilee na bwigo gendate kuwakilisha abananchi kurwa sensemo ya se bunge nene achikusangana into obutuko bwarero korigererie sabari yoburai andemono oburai bwage siasa bwaye muske Raila Odinga ngakibwa chagete kaibwikeire nabono maiga yogosiria kwaye obugima ngaki riberera ryage siasa rirachikwene kiwa na bwigensemeria yo kwameria serikali kurubona gochibosyo ngakira achi kwirobiri gogendra gotubwatia mwancho murigeria se emitando ito yekerero Facebook na YouTube na Ensoko TV kero turachigosoa ase enkwane yokurenda sebonega aseri bagari abakombwata se kurwa ase studio ya kabere tugosabwe karanse eri tukomanya senchira yo bwagare nayo aenekiwe aseri tukeriga ase keribuna emesa yama yakuru Ensoko ensa eyamo achakire bono Karibu sana mwanchumo rigeria bono obutuko bwarero tuguchaka no roboti rukubwatekana humurai bwense ya Kenya muske William Ruto nigo bono hanyare ko baga kuraria asenchira ya bene ogosira kwaye hoyo kabeire homo waziri omonene aiga Kenya mheshimiwa Raila Odinga onyara ko baka gosiria hobogima bwaye mambe ya rera asanyagitari ya masarenge konyora obobwenia asenseria ya India asechinkwana chae humurai bwense ya Kenya nigo bono atebire nigara chigotenania emiroberio ya yonsi yobokoreri ase egeka kya matukari bose obunencheremo yokurwa maskani ochiasumura yoyo hasebo igara ria matukatano nabere ochiasabana inchi wesokia na kumurera homuske Raila Odinga nigo bona mochoro mokonyo yo muske Professor Kithure Kindiki mumuraho mwabo nyagosiro mheshimiwa Raila Odinga oyubo igoro mo senator bwe county ya Siaya Oburu Oginga buna habara ya bara chekora he committee yo kuroberia amatanga haye mheshimiwa Raila Odinga murikito Innocent Onyango na twargane robot rwa senchira y'ubikirano kubwatekana no kwa koyo kaberu mu waziri omunene bwense ya Kenya muske Raila Odinga murai bwense Dr. William Ruto niga orokirie ogo ichana kwaye. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. Murai bwense Dr. William Ruto niga orokirie ogo ichana kwaye.
gukwana ase nyumba enene y'oburaime y'omuchio Nairobi. Murai bwense nigo araria igakakia matuka atano abere y'ebirero na gochika ebendera kwirukiwa enusu ase chiobisi chionsi chia serikali nabo igo chiobisi chiubalozi. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Ida, his children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, the entire Odinga family, led by my brother Oburu Oginga, to the leadership and members of Orange Democratic Movement, and to all Kenyans who share in this immense and immeasurable loss. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Ngakiyo murai bwense nigo arario gochakirwa kwemiroberi yogwenchera no kwenigwa kumusike Raila Odinga. Ngwana yo murai bwense yarorekana ko benyenge nigo yarenga ko yamate nabo iga bakenyo bole mu chinga kiechi chubokendu. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. Innocent Onyango, Ensoko TV. Nomurikito Innocent Onyango mwancho murigaria togosuka bosio kiraba na inchi bagandete gwesokia na gukwandra esabari yaye nyagosira mheshimiwa Raila Odinga. Murikito Linet Nyambane nigasanga negati yababwatani abo baikira nase umuchioye mheshimiwa Raila Odinga sensemo ya Karine County ya Nairobi obesokia na gukwandra esabari murayo yaseba motogira sobora ibwayo buya asaba rure birero byabo na gusaba serikali yense ya Kenya hinyara ko bage koenekia amatanga ya senchirengia na bego koenekia nechi kubwatirira chimbwa ecyumusikera ira arenge ko Rwanda Negeita kigwirwe asenchere tari ya butambe gochia asaba bwatani banyagosira Raila Odinga oyosiria obugima bwae emambia yeritikoria rero ime yense ya India aseba goswa na kugenderera kurwa amagombabo. Bono nigo ababwatani abo borokire gwichana kwabo kubwatikana na makwiri ayo asebatebire Raila nigo atigirense ya Kenya asenchera ya matabekani tole na magomba manene kiagera twasirie kiongozi nigo bono nkolera tole twarira baminto nkolera bale etwatari na magorogoro aswale no chigari twasinyikotara na chikiagera abantu barabange kubwa bali tukomigana twatika chigari atambe bono tokotana na magororo lakini nkolera tole. Mimi nimehuzunika sana na kitu yenye imefanyika. Tumepoteza baba na baba unajua ni baba yetu wa Kenya wote na dunia nzima. Mimi nimekuja kuambia familia ya Raila Amolo Odinga pole na hata kuja pamoja na wajaluo wenzangu wa Kenya kusema pole. Nonye nabo nigo bakwaniro bokoreri bwa Raila asense ya Kenya. Asebatebire niga guche kwinyorwa buna umurai bwanjete ense na kurwanirira obwene bwa Bakenya. Raila alikuwa uniting factor kwa Kenya. Maana hata mwaka mmoja iliyopita tulipokuwa na shida, Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anatuweka pamoja na kutuka pamoja na anasaidia Wakenya pamoja. Tinga kiechecho niga babwatani abo barure birengereri byabo kubwatekana na siasa chobochori bu mwaka bw'ikiri bubere 2025 abantu abangi bunamanyite nje bunanje no mwana siasa ande abantu mbale barengo mugongo Raila bamubwatirite ko bokerinde ba abalinie gari yae iko bono kerabona tayo timaiti asebe na kibara chebabe iko abantu abanene ogonchirerio kone na asibyo ngosi bya Kenya bire banene moro bachite no ODM
ngochi bale kugwa are nayo nigo boigo baruro kuburia guchase serikali gokoro botuki kubwatekana no gukwa kwa Raila. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Ono murikito Linet Nyambane urenga senka yaye nyagosira mheshimiwa Raila Odinga mwanju murikeria kubwatekana no gochika kumuraibwense ya Kenya umuske William Ruto hasa chika igati ya abara ikurwa sense ya Kenya bakubwaterana mone amate yaye mheshimiwa Raila Odinga bakuragwa no muwaziri omonene mheshimiwa Musalia Mudavadi ni gabachika baikirana sense ya India unenchire moyo kwenekya buna omubere oyo honya gosira Raila Odinga no nyara kubekwa senchirengia kubekwa sendege na kuiranigwa asense ya Kenya aseboni ganko manyigwa nigo hemirobirio hegendreta sense mo ya Kerala ime yense ya India unorojiga gumwanchu muregere chini chibicha cheye mase yamo ase omubere hoye mheshimiwa Raila Odinga hogendrete kwariganigwa bose oariganigwe nigo bono hemirobirio hegendrete kubekwa yo kwene kiwanga kyomubero yo gogoikirana ase ense ya Kenya herinde hemirobirio echigo chaka rimo rio kainyoro muraibwense nigachika okumurera amatuko 5 nabere ase habange banyareko bagwesokena kurwa hebirengeri byago mwanchu muregere ntogendrete kubwateria omubero yo koranyare koba ikirandira segeti yechindege gya Jomo Kenyatta International Airport aigase county ya Nairobi ntochiko komanya ase nchira ya bene korenda aseboniga echini chibichache ya masa yamo kurwa senseria ya India. Tukuska posio bono mwanchu mo rigereria asenka yaye igaiganka asomocho Nairobi ansemo ya Karen yinya gosira mheshimiwa Raila Odinga omurikito Frida Kirubo na ikirana ase chinsemecho honyarakobaga kubwatirira emirobirio yanekiwa emambe ya rero hasabarai au banyarakoba bago ikirana hiryo kurwa engora yabo asenchira ya bene asenkwana yaye mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati oyiboigore homokonyi bumurai bwe kyama kya Orange Democratic Movement ODM niga isokena kumurera Moske Raila asenchirengia asate bano murai bwe rwete kwenekia oburai obuya na boigo osababara ibande banyarakoba bakubwatia embo yaye na abarai bage siasa kwenekya maskani chinga kechiga ense hekumurera humuske Raila Odinga no mochie onalete obotohereru Kolende chitariki 15 chumutinyo 10 omwaka oyega Jumatano nelituko litali lya botambe asenka yaye Raila Amolo Odinga. Magega yokorarigwa bene gukwera asense ya India asale konyora obogwenya Abakenya nigo baika asenkeye na kira oyomo kurera asenchira yaye ya bene. Leo nimesikia habari mbaya. Kunywa chai nikawacha hiyo chai kwa meza. Abarai asaba na nchi. Nigo bainyora obotambe batalire na Raila Odinga. Omugabana we county ya Kisii Simbarati asensemo yaye gakuinyora emirime menene Raila aenekirie asorogendo rwaye rwa siasa. Mimi mkiniona Simba baba amefanya nimefika mahali nimefika. Ikiwa ya babi mmetuweka tuko na uchungu sana, tena tulishtuka tulisikia breaking news ati Raila. Tumekuwa na huzuni, tumekuja hapa kama tunalia, tunaomboleza, lakini tuko na uchungu sana. Ikiwa Raila, hakuna mwenye kufa kwa Kenya tukakuwa na uchungu. Raila alikuwa akisema no, akisema yes. Kama majenzi walikuwa wanauliwa huko kwa barabara. Raila alikuja akisema hiyo ni maandamano stop. Ili stop. Tutaenda wapi? Raila ametuacha kama tuko na huzuni sana sana. Ametuachia mwizi. Chingaki abange bakorera na kweumia asogosira kwaye bunamenyekanite nabange baba ensemo yaye yogokora amasoezi
nigekendesete ebitamba asensemeye bitarore ekigeri kiaye nainde namange ainikigwa aselitko litang'ani lyokumurera omuraibi kiama gia ODM. Kumurera kubwatikana n'obukoreri bwaye nanya nabo maiga yokorwa ogochika korwa somorai bwense Dr. William Ruto asegeka kiamatuko 5 na bere asaba Kenya bairuribaga yogochikomurera ebintu bingabunebyo nigo birabe bikoenekigwa nebinde ebinge egingo ripoteria egetaseni igensoko Eliane Kerubo Frida kubwatika Manchomurgeria tugosaba kwabira gwa somo chando yo bwe riogi tokogendera soko komanya hegatia baraikurwa se bunge ya county ya Kisii nige margoba ya lero baesokia na komurero yo kabiro mu waziri mukuru Mheshimiwa Raila Odinga huyo sirobugi mabwaye emambi ya lero bakorwa mo na mukonyi bombora ibwa barabakase bunge yo Mheshimiwa Dennis Ombachi niganya reko baga komotogia muske Raila sokorwandra magendro ndemone nsemo yechipara insekyo ya kera kunyara ko bagi kubwato ko gocha serikali chechi county asensemo yende omwemsia mochore Lilian Gor nigonere ha motogirie umuske Raila sokorwandra anemono chibesa chikeganja kya NGCDF kurwa serikali nene kunyara ko bagi kubwato ko gocha serikali chechi county na bego chibunge kwene kya amagendro ko gendrara senchirengia muri kito Bethuel Machini agotumanyia senchira yoboikiran Magega yechiripoti gwatika na nigo oyo kabiro mo Prime Minister mokoro Raila Odinga asirobi mabwa ime yensemo ye ense ya India nigobono egati yabari bagenzi kwenda na engora yabo gochase amate egati yabo MCA kura ebunge ye county ya Kisii nigobe sokire na kurengora yabo asogusira ko Prime Minister mokoro Raila Odinga gukwana emargoba yelchikoria rero bakorawa nomurayibwa barabakase bunge yo nabigo mu MCA bwodi ya marani Muske Dennis Ombachi nigo amwenyero Raila nigo areta mangana yechipara inse ya kera gochicha aschi county nabigo ekigancha gya CDF kura serikali nene gochicha sechi county. Amolo Odinga is a man who has influenced a lot of things in Kenya. He has fought so much for the space of democracy in this country, and particularly the devolution we enjoy. I remember he has worked very much about it. He has been a fanatic of devolution. He's pushed for it, and the last thing was to push more money from the nation, from parliament, members of parliament, to come to the counties, especially the rural roads, and that is Kera and Kura. He's been a proponent of more resources coming to the counties, and that is one of the best things that he has been pushing that constituency development fund
is an illegality. I know he was pushing it to come to the world level. We shall miss him, and because he is a man who has really traversed this continent for the better part of his life, and is a man who has done very good for this country. Waigo mwemsio mochoero Muscaridian God nigo amwenyero Muscarairo Odinga asokoreta Manganechi County asabigo anyakobaga kumonyera asokoreta okobao kwebya mebinke gose multipartyism. We will live to remember the good things he has done. I served in the county assembly because of the Majimbo dream that he once had. Devolution and self-governance was a story that constantly and consistently he pursued. And we, as members of the county assembly, celebrate him for that. We also celebrate him for the fact that he was part of the team that participated in repealing of Section 2A, particularly the session that led to multipartyism. I'm a member of Kenya National Congress. Before that, such parties could not openly hold the elections and could not boldly speak about what they believe in. So, about multipartyism, and the latest is about, I remember Gen Z telling Raila, stay back home, you have handed over that baton. That's a very painful moment that I will not forget. Nigobono abari yabo batumire ngora yabo yabenda gucyase amate ne family yomugaka Raila Odinga. It is with a very heavy heart that we receive the news of the passing on of our enigma, our leader, our Jacom, and our Baba. We feel shivers and we are extremely hurt with this loss. Allow me to send sincere condolences to Ida, Winnie, Rosemary, and Raila Jr., and the rest of the Kenyan family and the big fraternity. Even, in fact, Africa at large, because Africa has lost a Pan-Africanist, and it is a gap that we do not foresee anybody filling anytime soon. Kurpoteria en Soko TV, kure county ya Kisii, Chempethuel, Machin. Mwancho murigaria tutegareta se county ya Kisii abamenyi kurwa sensemeyo nigo bono banyare ko baba gwesokia na komotogia humuske Raila Odinga hase oburai bwayo buyasokotwa asokotatwara obunje anamona sokobeka hemiroberio yoko ene kyabuna ensi ya Kenya nkogendrera senchirengi anabego ngotwarere oburai obuya asebono basabira barai bari banyare ko baba gutigara banyare ko baba kubwatia ekiorokerero kyae binenchiremo yoko ene kyabuna ensi ya Kenya nkogendrera senchirengi ya muri kito wikili forenge agotumanya senchira yobikirana. Kubwatakana no gusira koyo kabero mwaziri omonene mensi ya Kenya Muscarairo Odinga mambe ya rero asenya gitare mo imensi ya boindi bono nigabarai au manense mo ya menyekurwa se county ya Kisii basokirire kurwa magombabo kochia asenka ya Raila Odinga amonense ya Kenya abwasaba matogire ko bomurayo muyabo kumya oyo tabwati obonche nendo banchita ba Kenya rero iga nigorire litukori omosunte omonene etokoroka nga Dark Black Wednesday asoko mosirio Muscarairo Raila Odinga oyo beiro yobwengenjo asegesa kugetu kyo mogusi n'aba Kenya in general tumarambirambitia no kya family ya Raila Odinga n'aba Kenya kwa chumura sogo sidia Mbonto kabeire suchoko Raila Amolo Odinga aliweza kupigana sana ndiposa tukaweza kupata uhuru ya kuweza kuzungumza jinsi wanahisi kwamba uongozi unafaa uelekezwe. Bako kwa na Soko TV nigo abarai abo babu ataje gaba kwa na igoro yo muga Raila Odinga omonto rwanerere Kenya ye koruaria mpaka rero iga omonto ogerire tukaramuki Kenya omonto rete tamachiko togokwana tobwato bosibore bwogokwana obosibore bwagokora emekutano obosibore bwakere gento kirikere asense ya Kenya mpaka rero iga gakinya sabe kenkoro yaye asaga ya nainde togosaba Nyasaye nainde ato omonto nde ora tuongoze ze generation ye igatore egekogera bono epechi ya Raila Odinga ya siekuru lakini ya siekuru eyera inyuru koika kare na kare anena ke nigo bamotogirie asemirimo yaye yanyara ko bagakora imense ya Kenya buno ko leto bosibole bwe byama uboko ko buna multi-party democracy ekatibenya eyo yaletete chikaunti bune nchira yemo yo kobekera ba Kenya na koleta magenderero angena barabuo katibe yenye erete to uhuru haki yo gukwana haki ya bandisi ba magazeti haki yo konyora ekene kya okorwa se mahakama
ukiritimba na economy konya yareturwa mune kiame kemo giensei kawika kwa nyora Kenya yaikire konyora biame binge abana inchi baikire gukora egendo kuri democratic exercise kibwate independent and free politics baba twakorere binte binge na include bya BBI twarona ile katibe yabona iga twete ira yara makongutitia siweta wete binte binge lakini ndio saba mwanyagetinge ngima twara kwanza bono to sabenya saa to baremu aswa umuntu buna international ryo musani wo kumye yes orenge urwanerere nse yaitu kurubu na rengo mwana amesaidia watu wengi hata democracy nchi kama Kenya ni nchi iko very busy free ni nchi ambao Wakenya wanapenda nchi yao tunasema ni asanti na laira ulale salama boigo batogirio mukioye bukobeka magania yensemo asengencho yo gotori ense ya Kenya korwa sobosiru abo asaberega gukwana na baraibense ya Kenya buna Moi Kibaki Uhuru amona Ruto igonko batebinga abantu barabe bakogendera guchimutu babe gakibuna Raila batenire omo Kenya na inde batenire kene buna Raila ari gotenire ekene abantu ngote bari nga Raila ne biatara ari gokora ngakonya gokwania abarai Raila tari gokora gente ki asengenjo yere Raila yari gokora esgente kyo asengenjo yaba Kenya na inde asengenjo Kenya yaito egenderere mutwe sababu chinse chinde nchirororo chikura chigwakwa esegi ya Rwanda ebinto biasareka abantu bakwa Raila tata geteigo Raila ari koranga abadari erine lakini Kenya genderere amanyi ngataiteka abantu mbakwa Kenya tetagoka Kenya tegenda muna chinse chinde obwenge mbolinga ansi komikianda niko nyako bayako banga aba Kenya bangi ngo babwate okogomba gosoma gomba manene sana sengencho ko musiro mukaka Raila Amolo Odinga abwa saba bangi banyako bako matogia ko ba omonto lia otabwato bonche ikikiagara takakwana ni nabara ibande au elinda nyako bakako leto molembe imense ya Kenya bako tebanga the hope for united Kenya nero ya lengere ya Amolo Odinga kulinda sabana ngo mukaka kunyara ko bakorara oko semelingo linga nande mbachikonyora gusenta chikonyora omora yonde bunere irinaraganda kurwanerera ense ya Kenya ngo reporteria Nsoko TV ko lwaka soboka takati mu Chobosongo eretariane Wycliffe Orenge wino murikito Wycliffe Orenge kurwa se county yo ya Kisii mwanchumo rigari yabo tukobwara rokero togante gosanga ande mono hamangala igama ya asenchira yobwagari kurigeria esabari ya mheshimiwa Raila Odinga naboigo abananchi nabari abagana tagwe sokya kurwa engora yabo kurwa se chinsemo kurwa se county ya Kisii bono togoso se county ya Nyamira hasigati ya barai banyareko babagwe sokya na kurwa hamagomba basenchira ya bene gochia se amate naboiga basani boyo kabere mu waziri umukorega Kenya Raila Odinga uyo nyareko bakago siria obugima bwae emambi ya lero kaganda takonyora bweni asenya gitaria ya mo imeyense ya India humura egati abara yabanya ariko babagu esokya ngamuno mu governor bwe county yo mheshimiwa Amos Nyaribo egati yaba MCA bakorogwa mu mheshimiwa Duke Oyagi Masira naboigo Thomas Benecha George Abuka negati yabande nigo ba mustogirie umusikirela Odinga asokobeka umukia bwokwene abuna ekatiba enyayo mwaka bwechiri bubere na 10 nkonyare ko bakego ikirani wa senjira ile engia muri kito Steven Nyariki Embunde agotomanya senjira yoboikira Raila Amolo Odinga ogosira ku murai we kyama kya ODM oyorenge baigo mu prime minister mukoro Raila Odinga nigo kwimukira amagombo hasabarai kurwe county ya Nyamira Gavana Nyamira umuske Amos Nyaribo niga kumwenyora umuske Raila Odinga muno murai horentete ubosibore bukwana okoba kare bosibore mbware ngaroro boko muchi umurai bwense asaba muraba bake mumanyeti tikwango kwane rieta na one ria Ruto onye na ronge president ngaki ya Moi to kwane rieta okondo siekerwe oere se rieta ringa ikwari rusi igo as a second reparation asaba anto barengo abakongu Raila Amolo Odinga iga asbetu ange miaka 8 asenjo korigia obosiboro bobono tobwate tokwana ogo criticize nane president ondatari okobwata abandi mbarengo obuna babo anyona babo koigwa mwere babo muite babo matiba na abande barwe barengenere tinye bachera ngati mutai muswati rinko Runandi wachofi kuru Taita Taveta na abandi barwanireta abandi bagasibwa abandi bono maremu
Asensemo ya MCA abachorire gochia sebunge ya Nyamira wetere tikiti ya ODM nigo bakumwenyora Raila Odinga asokorete katiba y'umwaka 2010 na koreta obosibore bwe byama ebinke usikurigereria ama ogo uchaguzi yabeire korwa miaka ya maiga gocha Raila obeire koiberu chikura yarete segie nene lakini asenje kwabera kwaye Kenya yagendera naendo korega sina bali bamogoseire abakenya yaretire obosibori umugako ituru na gukwa isengincho y'abakenya na muntu tayo ringe irahika buna ngutokora abande bakwamba kora makoria ogarire abana siasa batari gocha kumanywa manyiru otokonyire muna intugweterese chama yaye tuachire gochoro paka bona tuachire korokana tuakorire kende kama mambia abantu baraturigiriba bainyore familia y'umwaka baba Raila Amolo Odinga pole President ito yense nimanyete nga diria kero ense ya Kenya yarigeti koi makori na ro imugeti okoboko agateba nga abantu baminto nebo musike mwaigete gochoro sariri ense egere nene gotubwa twensi rochikaine anene mumaete koru multi party ya sete 19 arwanirete multi party from 1992 tokaru one single party in the country tukasema multi party no inyorete buna the new constitution ya 2010 Asense moyo mubunge wa West Mogrango moske wakili Stephen Mogaka niga kumwenyoro moske Raila Odinga ekero ngo mu minister uya para sokorete para ya kisi chemosit Amolo Odinga in full realization Asense moyo mu wakili wekambere kenena ya Kenya Philemon Murara PMI niga kwera munero mwana siasa niga somirie engenjo Raila arekoreto bomone njirare gukora siasa go mono asiki siasa bali to mukomo bwati mono tuwasomira mangana amange mono kuna nje no muntu koru chikura jia anse denje no muntu bwodiem na riye binte binge sana kurwa se siasa ya ebuna gokora egente kenene ngeringa igakoreta igukaga ngatabuati obomo lakini oreta obomo no obomo bona obwagere Kenya ya itere ekiere bono iga igorende no kumusabera nyasabe komoyoye ase asagaya ayungati ya maoni y'abamenyi be county ya Nyamira nabo igabarai korwa ase obisi ya ODM omochio Nyamira gingo reporter ya Nsoko TV Ritera Nyariki Steven Embonde Memono morikito Steven Nyariki korwa ase county ya Nyamira mwancho morigeria totigarita ase county ya Nyamira bono ebirengereri by'abananchi nigo nabero byo byanyare koba bikorwegwa ase gati yabo baesokire na konyara koba bagwichandira hobosiria hobugima kwaye umuwaziri yo omukuru na bigorengo murai w'icyama kya ODM ase gati yabo bamotogira soborai bwaye obuyakorenda sabande baesokire na konyara koba bakomomochia asokweba habagusi ase oburai bwaye hanemono asokwane kyabuna nkupwatira nigo bara soborai bwaye bwage siasa Njeri tangor kwa Peter Meche Ukibo Secretary Nyamira County ODM nigo twaikianire kubatikana no gusira kwa mwaka Raila Amolo Odinga omonto koreire nse ya Kenya mangana mange ayogokumia kwa niaba y'abantu ba ODM Nyamira County na ODM party supporters otokweria bagiri kubate pole asogusiria murayo ito tankor kufikiri ni kwamboka igoro na rorire bobe sana kero na igure no yo mtura irosire bagarata ko 2010 orete tamangana ye katipa ya ito igoro no bororo sana lakini gona rego te no manena mube kasagiya ne familia yaye enyore masaba mangeri ndo mubabekireri berera rinene swali elio kinkobolyo bogambi twarego ri bakana asama ngano diamu inje miaka yane yanzipi na akirira ira chikura goja otemire nane mbora ngaki asama ngano opposition mbuyare bono kera akorira opposition buya nande bono uchire gotimokire
tigango nyasamo beke mali pema beboni lakini bono igabona ngokwana iga ogo kukwaya na korokwo tikatote benga mpole lakini kwa nyoto siriri bunaba kusiba nyamira kotama korugaria kwa nyoto siriri tigati garengo buna bonto bwate matiangindu leta senga kinto bwate matiangi nande kara sirire igo nto bwate sirire ne yonspi yogo siria eiro elia konye na into abantu tokurigereria ngaka atebire iga onye left twagenda left igo goika muinyore na inde toire amangana itongora esingencho yo kumusika na inde umurobiri yo genda ngora tabwatije chenyinge igo abaminto tiatubwatirane asense moyebirerebi na inde onde tabase konya gukwana mangana mange ngagosenaki noega change ti asa change ti punando cha abantu social media abantu barigete bunambu yigo sa korira change ti kosi lakini nje ntuga ntoroche majority of people mbakwanete bunaga igana tokonyete igo my condolences to that muse. You cannot write the history of the country Kenya, in fact even Africa utara mention ile Raila Amolo Odinga. At this moment njabuno munyakero gobwe county tindage tinkwane mangana mange esengenjo tindo jigo setwabeire togo kwana bono. I wanted to pass my sincere condolence to the family, the entire family ya Raila Amolo Odinga, more especially Mama Ida. Mwancho murigeria byo nebirengererio byabananchi korwa se county ya Nyamira bakwanire gago ebirengererio byabigoro buna bakomorera oyo kabero muwaziri mukoro homoske Raila Odinga na bigo murai wiki amakeri ya ODM ntoka ndrete asogukuraria senchira ya bene hesabari yaye nyagosira homoske Raila Odinga asetoka ndete kumanya amange kubwatakane sabari yaye yobora ya nemono wage siasa tokoro mutimo mokega se studio ya kabere tokoirana asensemo ya kabere ntochiko kumanya amange asengencho umurikito Diana ndemona murikerete enchira umuske Raila Odinga habereka kubwatarana negati serikali yange chonsipi maiga yobo chori kokorekana hone kyabunango ikiraniare oborai bokorenta omorembe na bego kubwatarana kwa barai au CNC ya Kenya na boigo buna umwanchwa abwe chigosori umuske Raila Odinga na manyire ase okoba humurai bwanchite sana chigosori na nche una motiotere we timu ya Arsenal nigo na nyare koba ginko ichandra sengencho timu ya Arsenal ya nyare koba kegosiria omotioteria omaneke madani mwaga na chigotumanya sense mo ya kabere gotoskare kore na turasege kagetari getambe. Ngoja kwanza ndugu Kalonzo ana swali. Now, fellow Kenyans, I want to put the question. I put the question that the Honorable Raila Amolo Odinga be elected on the 8th, next Tuesday of August, as the 5th President of the Republic of Kenya. As many as of that opinion say aye. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Asante. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorenga ni Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikense yemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andaje tasekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Mukabora ingerango oyechigo sori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motitirira bwechigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogie Nsoko TV. Bona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigo sori ao oboikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ebagoteba yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa asegete seni kia usigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyale koba tokurwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri
bwe lesson seseni Mancho murigeria mbiyamana soko gendra gusanga na intwe na bigo gotobwati ase emesa mayakuru ensoke nsemo asobutuko bwiga toganda tegosanga senchera yoboime esabari yaye hoyo kabero mawaziri omonene aiga Kenya Moskerelo Odinga na bigo umurai wiki amakia Orange Democratic Movement ODM na bigo omanyire buna umurai oyo hobeire murai wense medio kwa meria serikali ase egeka egetambekero toganda tekobwatiria omoberoyo urukurusi wa senseria India oikaiga segetige chinde ya Jomo Kenyatta International Airport Gasi County ya Nairobi kurenda toko gendra bosio asemesa ya mayakuru ensoko ensa AMO kero omurikito Diana Ndemo anyarko banga kurigeria esabari yoborai bwage siasa yaye mheshimiwa Raila Odinga asamanyikaine asogo sabusania amagoko negati yabarai bense andemono hekero hobochori obonene bwaene kiwe hasanyariko bakago sanga abosanyariko bakago sanga no murai wense hokabere mheshimiwa Daniel Arap Moi omorai wense hogatota sense ya Kenya mheshimiwa Mwai Kibaki murai okane wense ya Kenya mheshimiwa Uhuru Kenyatta nuyo bwangoiga murai obono wense mheshimiwa William Ruto. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Moskerelo Odinga oyobono olinyagusira no murai wesko imea siasa ya Kenya boigoni gamanyekanete asogo sabusana amaboko n'abarai abense imea Kenya mwaka 1997 maiga yegekagio kwa mereria serikali yo murai wense bwechinga kecho Moske Daniel Toroitichi Arap Moi no nyanabo chinga chinde agaikira asiekerwe asechera atali kogambigwa nyagusiro Moskerelo Odinga nigesogetie na gusabusana amaboko no Moske Moi kare asiekia makiae gechinga kecho kya National Development Party ikikiamanyekanete na NDP kuwatikana na mameronio asiasa yo mwaka 2007 chukura chiabwate obotutu kanunu no gaseligwa kwa molembe mense Moskerelo Odinga nigo asabusanete amaboko no murai wense bwechinga kecho omuske Mwai Kibaki maiga yo kubwataniwa no Moske Kofi Annan. Ugasabusana kwabo nigo kwalentito molembe imense kulinda abantu mange mbasiritiye magima bone binte binge kusaliwa chukura cyo mwaka 2017 wachia bwate libererane liyo mara linene kulino mwaka 2018 Moskerelo Odinga agatugutirale obwa matebwaye obobe na kusabusana amaboko no murai wense okane Moske Uhuru Kenyatta yendokerete obotoera rukwirana imense no korosigwa oburaroboya bokora emiremo ogusabusana kwa maboko ko nigo kwaireto murai wenso mukoro Uhuru Kenyatta komoko boko bunenchira ya moyo korokia obusari bwae ekero ali kurigyo murai wense mwaka 22 asentunde ya gatano. Si mabadiliko ya Raila au kwa Raila yuko leo, kesho hata kuweko. Uhuru vile vile hata kuweko kesho, lakini Kenya itaendelea mbele. Hiyo ndio pendekezo ya kwanza ya umoja. Pili, wameongea juu ya mambo ya ufisadi.
Na ufisadi tumeongea juu yake kwa muda mrefu zaidi. Si kila mara tunaongea juu ya ufisadi, lakini hatujachukua hatua kambambe ya kukabiliana na hii mnyama anaitwa ufisadi. Sasa mtoa pendekezo ambayo inaweza kueleweka. Tumesema ya kwamba watumishi wa umma wasiwe watu ambao wanafanya biashara. If you are a public servant, be a public servant. Don't engage in business. Manake hiyo ina cause ile conflict of interest. Kandarasi inatoka, wewe ndio unaandika hizo, na kampuni yako vile vile ni moja ya yale makampuni ambazo zinatenda. Usifanye biashara hata nje. Toka kwa serikali ndio uende ukafanye biashara. Hiyo ni moja ambayo imeletwa hapa, pendekezo ambayo sisi tunaunga mkono kwa dhati sana. Sasa mambo mengine wameleta vile vile maneno ya kuboresha utawala. Improve on the executive to create inclusivity. And that's why positions are being created. They're not being created for any other particular person. That again we support. Omurai wa moerio gusabusana okoboko no muske Raila Odinga no murai wense obonoiga omuske William Samoei Ruto gusabusana okwo kwa maboko nigo bono gwatinia obwamatibwae igatio murai oyu ole bono na yagusira asekeria amaboka yonsi ya makwania nigo kera chinga kibune kiorokererio kyomolembe no botwereru imeyense na siasa yaye nonye nabo amakwania ya nigo chinga kinde anyoriro kwamereria na senya gusira aberega koragwa ebyara nabarai ao kerabono ensegendete kolera okubwatikana no gukwa kwae nigo Odinga aranyorwe asama kwania yokolenta omolembe nobomo asaba Kenya yinko reporteria egetaseni gen Soko TV kuromo chamonene o Nairobi ireteriane Diana Ndemo. Bemana murikito Diana Ndemo naso gukora mwanjumo rigaria kerabange bagendete kumurera muske Raila Odinga se sabari yaye yoburai yokwanekya bunankuru andare oburai obuya na bego kwanekya monjoria asensemo ya amagendro murikito Daniel Omwaga nanyara koba agakomurekera na boigo hesabari yaye muske Raila Odinga ase hokwanekya okogokya abana inchi na bego asogotumeka emebayeno eyandake yarekoleta omogoko busi obusasa masio yabana inchi asagotumanya asorbotirga asenjere wikiran Mwanangu jali haina kinga asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Raila Amolo Odinga mwiboru wabo kitariki isano na ibere mutienye mutangani umwaka bwerwe yemo chimikyanda 45 ensemo ilia ya Maseno kaunti ya Kisumu nigo arenyenwe buna omurai bwanchete mono egosori yenkoyo naboigo omurai okabunire chimbaru cy'abatiyotera libaye bege siasa kubatikana ne chinkwana cyaye cyogosekya mono. Simuona ako na ile helikopta si ngapi? Simuona anasema pande hii mimi ni maskini, pande ile nyingine yako kwa watajiri. Hiyo Raila oyu obakire erieta baba nigo arenge munyangongo bwegosori yenkoyo asichinga kiche bosaye bwaye arengo mogosori egiata bwegosori eyo na asemya kemenge nigo arengo motiotererio mokongu bwekelabu keregiaseno ekyo kigosoria elige name yense ya Bongereza EPL. Raila nigo arengino mono aso ogosira ebyegwa amone chitimu imeyense ya Kenya anene etimu uyense yenkoyo mupira wabasacha Harambee Stars asichinga kichi nyinge agayikiranire egosori ya Stars nonyakoba chibesa buna yensera yemo yokobasira ibirabu ebyo byasirurwe mono na Raila Odinga na mone club keregia FC Leopards club keregia Shabana ikikibato menye bwaye imerogongo rwagusi amone club kya Gor Mahia ikiyokere club Raila Amolo Odinga anchete mono kiandege ikomi mbarambare no bwanchani bwaye ebwe imebwe nkoyo Raila na inyorwe buna omwana siasa ayo ogasekiri mono ababwatani baye kubatakana no gutumeke bitendawiri amone chimbachiro ekyo agatumekire ekero akakolire siasa chiaye. Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, akiteremka hapa inaitwa shurubu, akifika hapa inaitwa ndevu, ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, lakini ikiingia kwa kwapa
ya huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Raila nigarengo muruti bwokorari siasa mubwekana bworia bwokorari omupira bwenkoyo. Wana mpira. Mpatie Wetangula. Wetangula na mpira. Ampatie Butichi. Butichi na mpira. Enda mpira Butichi. Mpira Butichi. Amempatia Mariga. McDonald Mariga na mpira. Na mpira shoot. Lakini goalkeeper Mama Anne Waiguru amenasa mpira bila wasiwasi. Mpira. Orengo na mpira. Na mpira Orengo. Amekata pande ile. Amerushia Paranya. Fanya na mpira. Fanya na mpira. Ana mpira. Fanya mpira. Mpatie Joho. Joho na mpira. Mpira Joho. Enda pande ile ni. Amempatia Imran. Ndio kwa mpira. Nsemona ywe Raila nigo akatumikire bitendawiri bikongu kyanda agiye 10 nonyana babwatani baye batarenge kunyara ko bisansora. Tendawili alikimbia uchi usiku, akashikwa na usingizi, akalala, asubuhi akaibika. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Nimpade mimi mji basi. Mombasa. Huyo ni mchawi. Nkwana ya Raila emyaka ya etire asomo yega abwoko mwenia oyo kabere omoteri gyata Joseph Kamaru nigo ya motigeto oyo kabere omorai bwense Uhuru Muigai Kenyatta amona mokonyo yochinga kechio William Ruto ase amaseko manene. Sasa tukasema tujenge madaraja ya kuvukisha watu tukuingia wapi? Na tunasema hii sasa kana tunaingia sio wananasa peke yake, na Jubilee na NASA pamoja. Na ndugu yangu akakubali. Nikamwambia basi twende mbele ya Kenya tushikane mikono. Akaleta yake na nikaleta yangu. Hiyo ndio handshake ya kuunganisha wa Kenya. Sio mambo ya 2022, hiyo itakuja na itapita. Hii ni Kenya milele na milele. Tunaomba Mola aweke ndugu yetu palipema peponi. Asanteni sana. Ogo kwakwaye oyo kabeire omwaziri omanene yense ya Kenya Raila Amolo Odinga negento gyatira batyotereri baye amona abwatani baye bege siasa gotamanya ekeria barakwane. Obwanchani bwaye bwenkoyo amo ono obongaini bwaye bonne bogutumeka bitendawiri inegento kiratigare ko likwa segetabu kyaye kimagano yege siasa emyaka yonsi chingaki abarai ao bagenda gutoma chingora cyabo gochesenka ya Raila Amolo Odinga. Tuliona hivyo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. Nkalipota yege teseni Igien Soko TV kurobo katakati wemochi o Nairobi eria tariana nchenkoro kwa Daniel Omwaga. Bemono murikito Daniel Omwaga asogutumanya hesabari yo yokogokya yomuske Raila Odinga ne banekera bange bagendate kumurera se esabari ya mwanchumu rigereria chitageka ibere cha butokeregoro yechinsa ibere chia bono botuko ngogosabanga toskare asekeri una homogani una twachika okumanya homogani taso botuko bwarero mu wakili Stephen Mogaka oyoro mujumbe bwense mo yebunge ya West Mogirango ase county ya Nyamira achikonyara kabakago sangana into botuko bwarero kurigereria esabari ya omuske Raila Odinga nemono hesabari yoborai bwaye bwage siasa gwika ogosira kwaye nabo ikonkioro kereriki anyare ko bakagotiga magega ase igatia barai bari batigaire nabo igo abananchi bense ya Kenya igonko gosabanga toskare nchenkoro kwa Clinton Ndigi ntogenda kubwaterana ne timu ingima igaiga ase studio ntoska ngoira na tore ase geka egetari getambe.
Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Kera kama tingatara, gaiketa ni ya Nyamira na lena shauri sangwe, ngararo moijana. Umotu watera mabwari. Muligirari bwa Nsoko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au, turabe tukumira na kira litukulie iki. Guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya botuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa. Obe bakalia omotoya kabwatwa. Amatukemero ngena gaika kabwatwa. Nuga nitisemi chebikoro elikogenda nukugani gwechiro. Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao. Nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde. Abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae wando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawal, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguriole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asenjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseribuli oraikeri. Nigo tukutukanye muco Nyamira no bokorere bwito no bokobokera. Twakirishimye se namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo muco Nyamira mwesi mwariganirwa. Nuga nitiskuru asomwana arakora ibya asamasomo nechikosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana saba no mu kuno turetera ande nko basaba mo bendera turetera abana kyagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school ga na berengia asaba na baito bagosoma. Asamange twakirishimye se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed.
ebagoteba ng'o goseka omwerio nero goseka buya maega yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kia usigete gien Soko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigonda koretero murobiri kurkunga amegerio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora ncho muri ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bwe lesson seseni ayetata suka ayebaba suka ayigase itosuka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyobwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no gwecorera se showroom yeito kichuma emesumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa ngondi from maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurirense ikaseduka ya Ouru Superstores asomo Songo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kosetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinchira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani asomo Kenya Ouru Superstores yonyore vinte Mukabora ingerango oyechigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayebuno motutire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogien Soko TV Bono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyo Jumamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Nungani tisemi chebikoro elikogenda nukugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kosetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi deputy principal ase college ya Liatirimba
By name, I'm Joseph Kawal, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Mwanchomo rigaria bwen Soko TV, karibu sana naenda senseme iga yenkwana ya beno botkobo rero na chika gukorira eira tuchigo sanganero mwakili Steve Mogaka mujumbe kuruense mo yebunge ya West Mogirange County Nyamira yo honyare ko bakago kana se studio gotokonyo botkobo rero gosanga aserire ria mwamire asensi ya Kenya kubwatakana no gosiria koyo kabero mo waziri omonene aiga Kenya na bigo muraiwe kya magya ODM mheshimiwa Raila Odinga oyo mobero ena chika okomanya no gendete kwariganirwa kurwa asensi ya India kwene keno chiko ikirana asensi ya Kenya edio kubwatakana no gochika ku muraiwense hachikonyara kwaegwa esabari ya yo mwerio ere ya maskani higonga nchira senchira ya bene mwarigania mugenito ase studio mwakili Steve Mogaka karibu sana. Asante sana soko ira chinga kichago wikira na sechi studio chaito na bako mokwani mogusia se kamera ria gonya ko bago kumanyanga kibwa mwirire to so asenkwani to botko bwalero wairire biyo mategerere bwa Soko na inde na akire ngambiye mono ase okundangiria. I think for the first time wocha ase Soko TV umenye to muchio yo kurukunga Zina Towers naona korre to wakili bwane onigirire to wakili bwane on 10th floor as Mohammedan Muigai baringe yoguchirero ne homecoming naacha gochaga Hazina Towers na gokire ngamubwate TV bune ende na Rural Assurance ngabuchimotwe ndobe to kubwatira na sobohereria ekerona tabuliriyo monuo wotebya abakenya na pole sana asogosira kuomo Prime Minister Mokoro muske Raila Amolo Odinga uyuche tukurwali gwa sense ya India nyasao ye akamuligira akamurangiria agaita birororo digo tukumwakira mbiya mono posthumously asimere makolera abakenya asimere makora Africa na asimere makolere mwanya bantu enga kinyasa mweteribaga yokomenya nchomo nyene no muntu lenge inspired no mheshimiwa Raila inchekero na stukwegera siasa in 2007 into tuwa state revolution ya ODM na ende no yabuna tuwa kolete 2022 chikura inche na ende nere tuwa tebetenga yari kunyarekana tiga kuni wa serikali ye ama hapinga na kunigwa it doesn't matter ngansa isiki tiga nyasai abeke umuiko ya sagia but on behalf ya bantu ba West Mugirango na ende nyakwana kare umugakuyu igo tumuinyolete nga ekero tuwabwato bokongu ini Nyamira bukwagacha ipara yelami korungoina kogenda bosongo to go to Kisii njaletre siasa nene sana siasa I want to say yendiri nga mbalengo abantu kurugusi bare goteba ngipare yise kubekwirami ngo itere a main road iri yarenge gweta kiricho yagenda so tiki yagenda keroka yaga batumo sacho yo kerarenge obisubune a minister yechipara na konyete ipare ye karosigwa na in addition akanyementa kurukonate konate umaete ne kegusi community corner tea kurukona tea gari saito konate ikabwata guchisobo mate kadongo so that bono ekeroko na Nyamira ugutari lami paka headquarters ye county uyiraira ukwalirite pale. I want to celebrate this great man wakiranga umugako intu Nyamira ngo atukunetie
and we remain loyal and faithful ama tukonsitire nyasaye apoke umuiko akugwa monaga te family yao echi ntaka na chi atigire chi nyinge nyasaye arore bunanga kibakomenya mbiyabona sokorwa engora yago kwa niaba y'abantu ba West Mugirango na baigo ni amati yago na gwatebeka kware go eso ya siasa chiga umwaka bwechiri bubere na isano na ibere nkyoko kwanira kurase sabari ayobora igwage siasa in terms of history ngakyoko munyoro muske Raila Odinga sengenjo obeira siasa chigase gwetani kakemerongange neiga oberega kwene kyobora igwage siasa inkyora munyora somuka no ayobora igwage siasa uyo numurai utari kuira ebinto just normally as usual ta bwate casual approach to things uyo numurai tuligereti bune a constant agent of change ubo rai bwaye iko bwarenge always asokogani kuligereri ebinto buna bire na gotema korete birengereri byaye nga tari rasmi ebinto byo buna bire bono nabo byarenge bice